מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן דף י"ב עמוד ב'. לאמיר ליינען דף י"ב עמוד א' די לעצטע פינף שורות. אמר רב חמא בר גוריא אמר רב, הלכות מועד כהלכות כותים. די הלכות פון חול המועד איז זייער ענליך צו די הלכות פון די כותים. דאס הייסט אזוי, די כותים, יעדער איינער ווייסט, נישט אינגאנצן קלאר, גרי אמת, גרי אריות, איין זאך איז יא קלאר, אז די וועג ווי זיי האבן זיך אויפגעפירט איז נישט געווען כדת משה וישראל. אבער ס'דא אנדערע זאכן וואס זיי האבן זייער שטארק מקפיד געווען, ווי למשל מצות. פאר זיי מצות איז געווען גאר חשוב און זיי האבן געהאלטן יעדע פרט און יעדע קלענסטע דערפון. און פאר דעם זאלסטו וויסן, וועסט גיין עסן מצות, קענסט גיין ביי א כותי עסן געזונטהייט נישט קיין שום פראבלעם. עסטו אבער זאגן, איין מינוט, דו זעסט דאך ער איז ערליך מיט די מצות, איז אזוי ווי ער איז ערליך מיט די מצות, מסתמא איז ער ערליך מיט די אנדערע זאכן אויכעט. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ביי כותים ארבעט עס נישט. דו קענסט נישט פארגלייכן, איין זאך איז ער מקפיד, אנדערע זאך בכלל נישט, און פאר דעם קענסטו נישט זאגן okay דאס איז אה דא איז ניין, זאלסטו וויסן ס'איז צוויי דינים. און פאר דעם פרעגט די גמרא okay, איך פארשטיי נאכנישט אינגאנצן, למאי הלכתא, וואס האט עס מיט יום טוב? און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רב דניאל בר קטינא, לומר שהן עקירות, ואין למדות זו מזו. די הלכות יום טוב זענען אזוי ווי א עקרה, א פרוי וואס האט נישט קיין קינדער, זי קען נישט האבן קיין קינדער. דאס מיינט צו זאגן אז די פרוי נארמאל האסטו די פרוי אליינס, plus די פאקט אז זי קען ארויסגעבן קינדער. יעצט ווען א פרוי וואס איז אן עקרה, קיין קינדער קען זי נישט געבן, אבער וואס יא, די פרוי אליינס זי איז דא. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן הלכות יום טוב די זעלבע זאך, די הלכה וואס חכמים האבן אוועקגעשטעלט, דאס איז דא דאס רוקט זיך נישט פונעם פלאץ. ווילסט יעצט אבער גיין לערנען אנדערע דינים פון דעם, און זאגן איין מינוט, רבנן האבן דאס מתיר געווען, איז מסתמא קען איך נעמען פאר דאס פאר אנדערע זאכן אויכעט, איך לערן ארויס פון דעם, איך טייטש דעם פאל, אה, דאס האט די סארטן מציאות'ן, קען איך עס אריבערנעמען צו אנדערע זאכן, און אויף דעם זאגט ער ניין. ס'איז אזוי ווי אן עקרה. די דין וואס דו האסט דאס האסטו. מער ווי דאס גיין נעמען חידושים פון דעם, גיין אויסלערנען פאר אנדערע זאכן דאס קען איך נישט טון. און די גמרא גיבט א משל. דאמר שמואל, זובסין כוזתא ואין זובסין חביתא. זיי פלעגן איינשמירן זייערע פעסער, זייערע כלים, מיט פעך, כדי ווען מען לייגט אריין די וויין, זאל זיך גוט האלטן אינעווייניג. און אויף דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן, כוזתא איז א קליינע כלי, דאס קען איך איינשמירן, אבער א גאנצע חבית, א גאנצע פאס, דאס שמירט מען נישט איין. רב דימי מנהרדעא אמר, זובסין חביתא ואין זובסין כוזתא. פארקערט, א פאס קען מען יא, א קליינע כלי קען מען נישט. דאס הייסט זיי קריגן זיך וואס יא און וואס נישט. אבער דו וואלסט געזאגט איין מינוט, די מינוט וואס איך זע מען קען איינשמירן, וואס גייט מיך אן גרויס, קליין, ס'אלעס די זעלבע זאך. און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן ביי יום טוב, יעדע זאך האט א חשבון פארוואס יא, און גיי לערן א צווייטע זאך פון דעם דאס קען איך נישט סתם אזוי טון. נאר די גמרא איז יעצט מסביר וואס איז געווען דא די מחלוקת, קען איך נאר א גרויסע, קען איך נאר א קליינע, און אויף דעם זאגט די גמרא, מר חייש לפסידא, רב דימי ער'ט זיין עיקר חיישינן איז געווען אויף פסידא, און פאר דעם זאגט האסט א גרויסע פאס עסטו דיך גיין פארלירן, אה אין אזא מצב גיי איך דיר לאזן איינשמירן, א קליינע האסט נישט קיין הפסד אבער אזוי גיי נישט איינשמירן, מה שאין כן פארקערט שמואל מר חייש לטירחא, ער קוקט מער אויף טירחא. א גרויסע פאס וואס איז צו גרויס די טירחא צו גיין איינשמירן, און פאר דעם זאגט ער דאס קענסטו נישט מאכן חול המועד, אבער א קליינע דא קענסטו עס יא מאכן. אמר אביי זאגט אביי, זאלסטו וויסן, נקטינן, כ'האב א ענליכע דין, כ'וועל דיר זאגן, אז הלכות מועד כהלכות שבת, די הלכות פון חול המועד איז ענליך צו שבת, אז יש מהן פטור אבל אסור, ויש מהן מותר לכתחילה. אזוי ווי מ'זעט לגבי שבת, איז דא עטליכע סארטן categories פון מלאכות. ס'איז אוודאי דא א מלאכה וואס איז דאורייתא, בשוגג איז א חטאת, במזיד איז דא סקילה, פון דעם רעדט מען נישט לגבי חול המועד, ס'איז אלעס דרבנן'ס. וואס יא, ס'איז דא אבער ביי שבת זאכן וואס זענען אסור, אבער דו האסט עס געטון ביסטו פטור, באקומסט נישט קיין מלקות אויף דעם, באקומסט נישט קיין חטאת אויף דעם. די זעלבע זאך איז דא אויך ביי יום טוב, ביי חול המועד, היות נאר דינא דרבנן, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, ס'איז אסור, חכמים האבן געזאגט ס'איז אסור, אבער דו ביסט פטור, דו גייסט נישט באקומען קיין עונש פון בית דין אויף דעם. ויש מהן מותר לכתחילה, און אזוי ביי שבת איז דא זאכן וואס חכמים האבן מתיר געווען, איז אזוי אויך לגבי יום טוב איז דא דינים וואס חכמים האבן אינגאנצן מתיר געווען. דערציילט די גמרא, רב הונא חצדי לחצדי, וואס מ'האט געטון איז דארטן פאר די פועלים די ארבעטערס פון רב הונא האבן געשניטן די פעלד במועדו אויף חול המועד, ער האט פארשטאנען דאס איז א צורך, פארוואס א צורך ווייל ס'איז א דבר אבד, אויב גייט מען לאזן די פעלד, מען גייט ווארטן מיטן שניידן ביז נאך יום טוב, עט די סחורה קאלע ווערן, האט ער אפגעמאכט זיי קענען נישט שניידן. אבער איתיביה רבה בר רב הונא לרב הונא, פרעגט דער זון צום טאטן און ער פרעגט אים אזוי, דו גייסט דא שניידן? ס'איז נישט פשט אז דו דארפסט עס האבן יעצט צו עסן, געלט האסטו גענוג. דאס הייסט ער האט פארשטאנען אז זיין טאטע שניידט נישט ווייל ער דארף עס יעצט האבן האט נישט עפעס אנדערש וואס צו עסן. און פאר דעם פרעגט ער דעם טאטן, אונז האבן געלערנט א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, טוחנין קמח במועד לצורך המועד. ווען ס'איז דא א זאך וואס איז א צורך המועד, ווי למשל איך דארף האבן קמח, איך דארף האבן מעהל פאר יום טוב, איך דארף האבן מעהל יעצט פאר חול המועד, איז אוודאי יעצט קען איך גיין גיין מאכן מעהל, איך קען איך קען מאלן דאס מעהל יעצט. פארוואס? ווייל ס'איז צורך המועד, יעדע זאך וואס איז צורך המועד קען איך עס מאכן, פארשטייט זיך דארף מען אכטונג געבן מיט טירחא מיט די סארט אלע זאכן, אבער אין דעם פאל אז ס'איז צורך המועד אוודאי קען איך עס מאכן. ושלא לצורך המועד, א זאך וואס איז בכלל נישט לצורך המועד, איך טו עס ווייל איך וויל עס האבן גרייט פאר נאך יום טוב, אוודאי דאס איז אסור, דאס איז קלאר, צורך המועד איז מותר, אויב ס'איז שלא לצורך המועד אוודאי דאס אסור. נאך א פאל, דבר שאבד במועד, א זאך וואס גייט קאלע ווערן, איך וועל פארלירן געלט אויב מאך איך עס נישט יעצט גיי איך פארלירן געלט, זאלסט וויסן אויף דעם איז די הלכה, מותר לעשותו במועד, קען איך עס מאכן אויף חול המועד, אפילו ס'איז נישט פאר יעצט, איך דארף עס נישט האבן יעצט, אבער יעצט אז איך גיי עס נישט טון וועל איך דערלייגן, איז דאס מותר במועד. שפעטער דא דבר שאינו אבד במועד, א זאך וואס איך דארף בכלל נישט האבן אויף מועד, דאס איז אסור, דאס הייסט איך גיי גארנישט דערלייגן פון דעם, וועל איך עס מאכן נאכדעם, איז געזונטהייט קען עס ווארטן, קיינער דערלייגט נישט, איז דאס אוודאי אסור צו גיין מאכן אויף חול המועד. און די ברייתא איז ממשיך, במה דברים אמורים, ווען איז די אלע דינים געזאגט געווארן, דאס איז בתלוש מן הקרקע. לאמיר זיך פארלייגן אויפן דבר אבד. דו האסט א זאך וואס איז דבר אבד. דו זאגסט מיר יא, דו מעגסט זיך יעצט מטפל זיין מיט דעם, ווייל טאמער נישט וועסטו דערלייגן. לייגט אבער צו במה דברים אמורים, דאס איז נאר בתלוש מן הקרקע. דאס הייסט, ס'איז מער נישט מחובר לקרקע, און יעצט דארפסטו מאכן עפעס א געוויסע פעולה צו די זאך כדי זאלסט נישט דערלייגן, דאס מעג איך טון. אבל מחובר לקרקע, זאלסטו וויסן, אבער אויב ס'איז א זאך וואס איז מחובר לקרקע, אפילו כולו אבד אסור, אפילו די גאנצע זאך איז צו שפעטער דערלייגן, ווי לאמיר זאגן א פעלד, דיין גאנצע פעלד איז נאך פול מיט תבואה, ס'איז נאכנישט געווארן געשניטן, ס'איז מחובר לקרקע, און אויב שניידסטו עס נישט יעצט וועסטו דערלייגן די גאנצע פעלד, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן וויבאלד ס'איז מחובר לקרקע, ס'איז אסור. און די סיבה דערפאר איז זייער פשוט. ווען א זאך איז מחובר לקרקע, מיינט איך דארף ארויסגיין אויפן פעלד, און איך דארף גיין שניידן דארטן די תבואה. ס'איז אזא זאך וואס איז א public זאך, מענטשן זעען, מענטשן זע קוקן דא צו וואס מ'ארבעט אויף די פעלד, ס'איז חול המועד, ס'איז צוקומען צו א מורא'דיגע זלזול. איז פאר דעם האט די ברייתא פארשטאנען, א זאך וואס איז בפרהסיא, א זאך וואס יעדער איינער האלט מיט זאלסטו וויסן איז אסור. און פאר דעם זאגט די ברייתא אפילו ס'איז א דבר אבד, און דו גייסט טאקע דערלייגן, אבער וויבאלד ס'איז public, וויבאלד ס'איז בפרהסיא זאלסטו וויסן דאס אסור. נאר די ברייתא לייגט צו, ואם אין לו מה יאכל, דעמאלס קוצר ומעמר ודש וזורע ובורר וטוחן, ובלבד שלא ידוש בפרות. דעמאלס אז דו האסט וואס צו עסן, דאס מיינט נישט ממש אז דו קענסט נישט גיין צום שכן דו ביסט אליינס ערגעץ, ניין, דו קענסט גיין צום שכן, קענסט בארגן, אבער דו ווילסט נישט גיין בארגן, דו ווילסט נישט גיין שנארן פון א צווייטן, איך וויל האבן פאר מיך מיין אייגענע זאכן, און דאס וועט מען זען שפעטער דאס פאלט אריין אין די קעטעגארי, ובלבד של קען איך דאס מאכן, מיט איין תנאי, ובלבד שלא ידוש בפרות. ווי די מאלט עס יעצט פארשטאנען, אין אזא פאל קענסטו מאכן פעולות, דו קענסט מאכן וואס דו דארפסט מאכן, אבער מיט א שינוי, ובלבד שלא ידוש בפרות. און דאס וועט מען באלד אביסל מער אנקוקן. אבער על כל פנים פרעגט די קינד צום טאטן, טאטן איך וויל דיך פרעגן וואס טוט זיך דא? דו שיקסט ארויס דיינע ארבעטערס אויפן פעלד זאלן גיין שניידן די פעלד, פון די ברייתא האט מען דאך קלאר געלערנט א זאך וואס איז בפרהסיא איז אסור, איז פרעג איך דיר ווי קענסטו שיקן די ארבעטערס זאלן גיין ארבעטן אויפן פעלד, לכאורה ס'איז אסור. אמר ליה האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, איחידאה היא, די ברייתא דאס איז א שיטת יחידאה. אונזערע משנה האט קלאר געזאגט גאנץ אנהייב פרק, אנהייב די ערשטע פרק, אז מען קען גיין געבן וואסער פאר בית השלחין, ווי די משנה האט אונז זייער קלאר געזאגט, משקין בית השלחין במועד. וואס מיינט צו זאגן, ס'איז public, יעדער איינער זעט, מען קען משקה זיין אין פעלד. פארוואס קען איך משקה זיין אין פעלד? ס'איז א דבר אבד. און פאר דעם זאגסטו איך האלט טאקע ווי די משנה, וואס אוודאי קען איך עס יא טון. האסט מיר געפרעגט א ברייתא? אה, דאס איז שיטת יחידאה. ולא סבירא לן כוותיה מען האלט נישט ווי די ברייתא. און איך וועל דיר מסביר זיין ווער די ברייתא איז. זאגט אזוי די תניא, כלל אמר רבי שמעון בן גמליאל משום רבי יוסי, דבר התלוש מן הקרקע, אפילו מקצתו אבד, מותר, והמחובר לקרקע, אפילו כולו אבד אסור. רבי שמעון גמליאל זאגט א מימרא בשם רבי יוסי, און ער זאגט זאלסטו וויסן אויב ס'איז תלוש מן הקרקע, אפילו די הפסד, די דבר אבד איז קליין, קען איך עס טון. אויב ס'איז מחובר לקרקע, אפילו ס'איז א גרויסע הפסד זאלסטו וויסן דאס איז אלעס אסור. זעה איך דאך קלאר ווער איז געווען דער שיטה וואס האט געהאלטן א public זאך דבר בפרהסיא, אפילו ס'איז דבר אבד, קען איך עס נישט טון. דאס איז שיטת רבי יוסי, און פאר דעם זאגט ער, האסט מיר געברענגט א ברייתא, פרעגסט מיר פון א ברייתא? אה, דאס איז שיטת רבי יוסי, איך גיי ווי די משנה, די משנה זאגט משקין בעת השלחין, און פאר דעם זאלסטו וויסן קען איך שיקן ארבעטערס, ס'איז א דבר אבד, קען איך עס גיין טון. נאר פרעגט די גמרא ווי רבי יוסי, אויב טענה'סטו אז יענע ברייתא איז רבי יוסי, אויב אזוי ידיש נמי בפרות, וואס איז די שינוי וואס מען לייגט דא אריין, וואס מען קען נישט נוצן די פרות, פארוואס נישט? דהא אמר רבי יצחק בר אבא, מאן תנא שינוי במועד בדבר האבד, דלא כרבי יוסי. רבי יוסי איז דאך דער וואס האט געהאלטן, ווען עס קומט צו א דבר אבד, דארף איך נישט מאכן קיין שינוי. יעצט הגם דארטן רעדט מען נישט ממש פון א דבר אבד, מען רעדט דארטן דווקא דער מענטש האט נישט וואס צו עסן, אבער דער דין פון שינוי דאס איז נישט קיין דין וואס רבי יוסי פארברענגט. און פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב ווילסטו מיר זאגן די ברייתא איז רבי יוסי, רבי יוסי האט גארנישט מיט שינויים, און אויב אזוי פאר ווי קומט אריין דארטן מלבד מען זאל נישט גיין נוצן די פרות? אמר לך, און אויף דעם זאגט ער, זאלסטו וויסן, הכי נמי ביסט גערעכט, זאלסטו וויסן, די גאנצע פרות וואס איך קען נישט נוצן, האט גארנישט צו טון מיט שינוי, נאר כיוון דכל יומא לאו בפרות דיישא, ס'איז געווען זייער נארמאל אז קיינער האט נישט גענוצט קיין פרות צו גיין דרעשן, דרעשן האט מען נישט געמאכט מיט א בהמה. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, האידנא נמי לאו שינוי הוא, איז יעצט גיי מיר נישט דא מאכן, איך זאג דיר נישט גיי נישט נוצן קיין פרות ווייל איך וויל זאלסט מאכן א שינוי, ס'האט גארנישט מיט שינוי איינגעלייגט, ס'איז פשוט פראקטיש, דאס איז נישט די נארמאלע זאך מ'זאל גיין מאכן דבש מיט פרות. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן ווען דו גייסט יא מאכן, ווייל דו מוזט מאכן, און איך פארשטיי דו מעגסט עס מאכן, at least מאך עס וואס קלענער וואס ווייניגער מענטשן זאלן מיטהאלטן. און פאר דעם אפילו דו ווייסט okay איך דארף עס האבן צו עסן קען איך טון וואס איך וויל, אויף דעם זאג איך דיר איין מינוט, keep it quiet, keep it a low profile, גיי נישט נוצן קיין בהמות אויף דעם, מאך עס שטילערהייט, וואס שטילער דו קענסט עס מאכן איז בעסער, אבער נישט אלס שינוי, ווייל דאס איז רבי יוסי, און רבי יוסי האט גארנישט איינגעלייגט מיט שינוי. און פאר דעם זאלסטו וויסן, באמת די ברייתא איז נאר שיטת רבי יוסי, און דאס וואס איך קען נישט נוצן פרות ווייל דאס איז נארמאל, און אויב גייסטו יא נוצן, מן הסתם ברענגסטו attention צו דיך, און ווייטער דאס וויל מען דאך נישט אויף חול המועד, פאר דעם זאג איך דיר בלבד מען זאל נישט גיין נוצן די בהמות. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, גיי איך דיר ברענגען נאך א ברייתא, טוחנין במועד לצורך המועד, ושלא לצורך המועד אסור. ווייטער גיין מאלן, האט מען געלערנט אז וואס אויב ס'איז לצורך המועד מעג איך עס מאכן, און די ברייתא גייט דא ווייטער זאגט די ברייתא ושלא לצורך המועד אסור. אויב גיי איך עס אבער מאכן שלא לצורך המועד, זאלסטו וויסן דעמאלטס איז דאס אסור. און וואס איז די חידוש? דאס הייסט אף על פי וואלסט אפשר געקענט מיינען מעהל, יעדע איינער דארף דאך האבן מעהל, ס'איז א וויכטיגע זאך, okay איך האב געמאכט אביסל פאר נאך יום טוב, איז דאס okay? אויף דעם זאג איך דיר ניין, זאלסטו וויסן שלא לצורך המועד, זאלסטו וויסן דאס איז אסור. ואם טחן, אויב האט ער למעשה יא געמאכט, דאס הייסט, ער האט געמאכט לכבוד יום טוב, און יעצט והותר איז איבערגעבליבן, הרי זה מותר. דאס הייסט ווען דו קומסט דא גיין מאלן אויף יום טוב, מוז איך נישט פונקטליך אפמעסטן, אה, וויפיל דארף איך האבן פאר יעצט פאר יום טוב, און חס ושלום נישט מאכן קיין ברעקל מער פאר נאך יום טוב. ניין, דו קענסט אביסל צולייגן, דאס הייסט, נישט הערמה'דיג, נאר איך דארף נישט רעכענען בקומט ממש אלס קמצן יעדע פונקטליך, ניין, איך קען גיין אביסל large, איך קען אביסל צולייגן, איך ווייס נישט פונקטליך וויפיל איך דארף האבן פאר יום טוב, איך מאך, ס'בלייבט איבער, פאר געזונטהייט קען איך עס נוצן נאך יום טוב. די זעלבע זאך איז אויך קוצצין עצים במועד לצורך המועד. הגם וואלסט אפשר געוואלט טענה'ן, גיין שניידן האלץ פון ביימער איז דאך נישט אזוי וויכטיג. און אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן אז לצורך המועד מעג איך דאס טון, ושלא לצורך המועד אסור. און די זעלבע זאך ואם קצץ והותר, אויב האסטו געשניטן און ס'איז געבליבן, דעמאלס אוודאי איז מותר קען איך עס גיין נוצן נאך יום טוב אויך. זעלבע זאך איז אויך מטילין שכר במועד לצורך המועד, כ'מעג גיין אויפקאכן ביר ווען ס'איז לצורך המועד מעג איך עס טון, ושלא לצורך המועד אסור, גיין מאכן שלא לצורך המועד איז אוודאי אסור. ואם הטיל אויב האט ער טאקע געמאכט, והותר און ס'איז איבערגעבליבן, איז נישט קיין שום פראבלעם, הרי זה מותר, קען ער דאס אוודאי נוצן נאך יום טוב אויך. אבער לייג די ברייתא צו, די אלע דינים וואס כ'האב דיר יעצט געזאגט זאלסטו וויסן, ובלבד שלא יערים. איין זאך וואס איך בין מקפיד איז, גיי מיר נישט מאכן קיין הערמה. דאס הייסט גיי נישט זאגן אה ווייסטו וואס, איך וויל פונקט דאס האבן יעצט פאר יום טוב, איך האב א פילע fridge פול מיט ביר אלעס איז פיין און וואויל, פונקט דאס וויל איך האבן, דאס הייסט הערמה. אדער פונקט יעצט דארף איך האבן האלץ, פונקט יעצט דארף איך האבן מעהל, ווייל דאס וואס איך האב דאס וויל איך נישט, דאס ארבעט נישט. מיט הערמה ארבעט עס נישט. דאס הייסט אויב ערליכערהייט האסטו געמאכט, פשוט געמאכט צופיל, אין אזא פאל איז עס נישט קיין פראבלעם, אבער אין הערמה, דעמאלס זאלסטו וויסן דאס איז יא א פראבלעם. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא ורמינהו, לאמיר דיר פרעגן דא א סתירה. די ברייתא זאגט אונז מטילין שכר במועד לצורך המועד, מען קען גיין אויפקאכן שכר ביר במועד לצורך המועד, ושלא לצורך המועד אסור, אז דו מאכסט עס פאר נאך יום טוב איז דאס אוודאי אסור. און דאס איז אחד שכר תמרים, סיי שכר תמרים, וואס דאס איז בעצם לייכטער צו מאכן, ואחד שייכי שעורים, דאס איז א גרעסערע טירחה, איך קען עס מאכן, ווילאנג איך מאך עס לכבוד יום טוב, מעג איך דאס מאכן. יעצט ואף על פי זאגט מיר די ברייתא שיש לו ישן, אפילו ווען דו האסט שוין א פולע פרידזש, איבער גענוג ביר האסטו, מערים ושותה מן החדש, קען איך יעצט מערים זיין זאגן ניין ניין ניין, דאס וואס איך האב דאס וויל איך נישט האבן, איך וויל האבן א נייע load, איך וויל האבן פריש. און אויף דעם פרעגט די גמרא לכאו' איז דאס ממש א סתירה וואס מען האט פריער געלערנט. פריער האט מען געזאגט איך קען אלעס טון ווילאנג דו שפילסט נישט מיט הערמה. און דא זעה איך די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר מערים ושותה מן החדש. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן תנאי היא, ס'איז א מחלוקת תנאים. די תנאים האבן געלערנט אין א ברייתא, אין מערימין בכך. מ'רעדט דארטן פון שבת א חבית וואס איז קאלע געווארן עס הייבט אן אויס leak ן, און וואס איך קען טון איך קען עס אויפכאפן אין כלים ווי לאנג איך קען עס געבן, צו איך קען עס טרינקן יעצט, אדער איך קען עס געבן פאר געסט צו טרינקן, איז וואס איך דארף האבן פאר שבת קען איך אויפכאפן און געבן לייגן אין כלים. יעצט די שאלה איז, קען איך אריינברענגען געסט, און זיי זאגן מיר זיי האבן שוין לאנג געגעסן, זאג איך עס מאכט נישט אויס, קום, דו ביסט מיין גאסט וויל איך דיר סערווירן, וועסט יא טרינקן נישט טרינקן מאכט נישט אויס, איך וויל דיך נאר האבן אלס גאסט דא כדי איך זאל קענען אויפכאפן דעם וויין. די שאלה איז מעג איך מאכן דעם הערמה צו נישט? און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, אין מערימין בכך, מאכן דעם שטיקל, אריינברענגען געסט דאס קען איך נישט טון, רבי יוסי בר יהודה אומר מערימין. און פון דעם זעסטו די זעלבע זאך וואס איז דא דארטן, די זעלבע שאלה צו מעג איך יא מערים זיין צו מעג איך נישט מערים זיין, האב איך אין די צוויי ברייתות, איין ברייתא זאגט מיך קען נישט, איין ברייתא זאגט מיך קען יא, און דאס איז די מחלוקת דארטן צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי בר יהודה. זאגט גמרא ווייטער רב חצדי ליה חצדי ליה חצדה בחולא דמועדא, פאר רב האט מען געשניטן דארט אין זיין פעלד אויף חול המועד, ווייטער, ער האט געהאלטן ס'איז א זאך וואס מ'דארף האבן, און פאר דעם איז ער געגאנגען שניידן דארט די פעלד. שמע שמואל, שמואל האט געהערט דערפון, מ'וועט באלד זען פארוואס ער האט עס טאקע געטון, און הקפיד, שמואל איז זייער שטארק מקפיד געווען, ער הערט די גרויסע רב, ער לאזט שניידן די פעלד דארטן אויף חול המועד, ס'האט אים געשטערט, האט מקפיד געווען. אויף דעם פרעגט די גמרא, לימא שמואל כיחידאה סבירא ליה, וואס שטערט אים אז מ'גייט דא שניידן? לכאורה איז דאס דאך געווען א דבר האבד, און אויב ס'איז א דבר האבד לכאורה מעג איך עס מאכן. איי פריער האט מען געהאט איין שיטה וואס געהאלטן מעג עס נישט מאכן? דאס האבן געזאגט וויבאלד ס'איז פאבליק, וויבאלד ס'איז באפעסטיגט קען איך עס נישט מאכן, האט די גמרא געזאגט דאס איז אבער נאר איין שיטה דאס איז שיטת יחידאה דאס איז רבי יוסי, אבער לכאו' אונזער משנה האט דאך געזאגט אויב ס'איז א דבר האבד מעג איך עס טון, משקין בית השלחין, און אויב אזוי וואס איז וואס איז דא וואס איז upset וואס איז די איקפת? און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא חסדא דחתיכה הוה דלא הוה פסיט, וואס איז געווען דארטן איז חסדא דחיטה הוה, סארי ס'איז געווען דארטן א פעלד וואס איז געווען פול מיט ווייץ, דלא הוה פסיט, וואס נעם עס אריין יענע סארט פעלד וואלסטו געווארט אביסל וואלט גארנישט געשען, עס שניידן נאך יום טוב, נישט דא קיין הפסד. איי אויב אזוי דארף איך טאקע פארשטיין ורב מאי טעמא עביד הכי, איך קען פארשטיין פארוואס שמואל איז upset, איי מין עס איז א פעלד פון חיטים, ס'מאכט נישט אויס צו מ'שניידט עס יעצט אדער נאך יום טוב, פארשטיי איך פארוואס ער האט מקפיד געווען, אבער רב מאי טעמא עביד הכי פארוואס טאקע האט ער געטון אזוי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אין לו מה יאכל הוה, רב איז געווען אין א מצב וואס ער האט נישט געהאט וואס צו עסן, איז האט ער געזאגט איך האב דעם היתר, אז ס'נישט דא עפעס אנדערש וואס צו עסן, איך מוז נישט גיין לויפן צו חברים, איך מוז נישט גיין בארגן, איך דארף האבן וואס צו עסן, קען איך עס מאכן אויף חול המועד, און דאס קען איך מאכן, נישט קיין חילוק ווי עס איז, און פאר דעם האט ער דאס געטון. נאר פרעגט די גמרא ושמואל, פארוואס האט ער עס געווען און וואס איז ער געווען upset? אויף דעם זאגט די גמרא ושמואל לא סיימוה קמיה, מען האט נישט פארציילט די גאנצע מעשה, ס'הייסט מען האט נאר געזאגט אז רב האט געשניטן, אבער קיינעם נישט געגעבן די סיבה פארוואס, איז ער געווען upset, איין מינוט, איך קען נישט פארשטיין פארוואס טוט ער אזא סארט זאך. אי נמי, אדער געבן נאך א תירוץ, אדם חשוב שאני, ער האט פארשטאנען, רב געווען א גרויסע איד, מענטשן קוקן אים אן, מענטשן באטראכטן וואס דער רב מאכט, איז אז דו הייבסט אן צו מאכן אזעלכע זאכן מענטשן וועלן נאכמאכן, ס'וועט אויסקומען א קלקול דערפון, איז הגם טאקע ביסט גערעכט דו מעגסט עס טון, אבער דו וואלסט דאך יא געקענט גיין צו א חבר, וואלסט יא געקענט בארגן, אויב אזוי דו האסט געהאט א צווייטן וועג, פארדעם אלס אדם חשוב וואלסטו דאס געדארפט טון. דערציילט די גמרא אז רבי יהודה נשיאה, דאס איז נישט רבי, דאס איז א אייניקל פון רבי, נפק בחומרתא דמדושא, ס'איז אויסגעגאנגען מיט א רינג, וואס האט אויסגעזען, די רינג אליינס איז געווען פון מעטאל, שפעטער אין די פראנט איז געווען אזא שטיקל האלץ וואס דארט איז געווען איינגעקראצט אותיות, מ'קען נוצן אלס שטעמפל האט מען עס קענען נוצן, אבער ס'איז זיכער נישט געווען קיין תכשיט, עפעס א שיינע צירונג וואס מיט דעם מעג מען ארויסגיין. און נאך א זאך, ואישתי מיא דאחים קפילא ארמאה, וואס א גוי האט אויפגעווארמט האט ער געטרינקען וואסער וואס די גוי האט אויפגעווארמט, און שמע רבי אמי, רבי אמי געהערט פון די צוויי זאכן און הקפיד, ווייטער האט מקפיד געווען פארוואס טוט ער אזעלכע זאכן. אמר רב יוסף, האט רב יוסף געפרעגט, מאי טעמא איקפד, וואס שטערט אים דאס? לאמיר אריינקלערן, אי משום חומרתא דמדושא, האט אים געשטערט אז ער גייט ארויס מיט אזא רינגל, וואס שטערט אים? והתניא אונז האבן דאך געלערנט, השירין, דאס זענען א בראוטש, הנזמים, דאס איז א נאז רינג, והטבעות, דאס איז א אנדערע סארט רינגל, הרי הן ככל הכלים הניטלים בחצר. די אלע סארט זאכן מעג איך ארויסנעמען אויף א חצר. און האט געהאלטן אפילו אזא סארט רינגל וואס איז טאקע נישט קיין צירונג, אבער וויבאלד מען קען עס נוצן אויף אנדערע זאכן אויכעט, ס'איז דא א היתר און איך מעג עס ארויסנעמען אינעם חצר אריין. און אויב אזוי לכאורה וואס איז ער אזוי upset? וואס האט ער פאלש געטון? ער האט ריכטיג געטון. און אי משום דאישתי מיא דאחרים קפיליה אמאי, אפשר ווייל ער האט געטרינקען וואסער וואס א גוי האט אויפגעווארעמט. הא אמר רב, רב האט דאך געזאגט, הא אמר רב שמואל בר יצחק אמר רב, כל שנאכל כמו שהוא חי, אין בו משום בישול לנכרים, א זאך וואס מען קען עסן רויערהייט, ווי למשל די וואסער, איך דארף עס נישט האבן אויפגעקאכט, איך קען עס פונקט אזוי טרינקען ווען עס איז קאלט, אן אויפגעווארעמט, איז די פאקט אז די גוי האט עס אויפגעווארעמט, לייקו און שיס מאכט נישט קאלע, נאר אויב אזוי וואס איז אזוי upset? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אדם חשוב שאני, ס'איז אנדערש ווען ס'איז א אדם חשוב, און פאר דעם האט ער געהאלטן מענטשן לערנען זיך, מענטשן קוקן נאך, און פאר דעם אלס אדם חשוב וואלט ער געדארפט מער מקפיד זיין. אמר רב חננאל אמר רב, קוצץ אדם דקל במועד, א מענטש מעג שניידן פון זיין בוים, מעג ער אפשניידן דעם בוים, אף על פי שאינו צריך אלא לנסבורת שלו, אפילו ער איז בכלל נישט אינטערעסירט אינעם בוים, ער וויל נאר האבן די sawdust, דאס דארף ער האבן די שפענדלעך, דאס דארף ער האבן זאלסטו וויסן, ער מעג עס טון, איי עס איז א גרויסע טירחה פאר א קליינע זאך עס זאל באקומען, מאכט נישט אויס, דו דארפסט עס האבן מעג איך דאס טון. נאר לייט עלה אביי, אביי האט געשאלטן איינעם וואס טוט אזא סארט זאך. איז דערציילט די גמרא אז רב אשי הוה ליה אבא האט געהאט א וואלד בשלניא אין די שטאט בשלניא, אזוי געהייסן די שטאט, און דארט האט ער געהאט א וואלד. איז אזל איז ער געגאנגען דארטן למקצע בחולא דמועדא, געגאנגען דארטן שניידן ביימער אויף חול המועד, כדי ווייל ער האט געוואלט האבן דעם sawdust. אמר ליה רב שילא משלניא, האט רב שילא משלניא האט אים געזאגט לרב אשי צו, זאגט ער צו רב אשי, מאי דעתיך, פארוואס טוסטו אזא סארט זאך? דקאמר רב חננאל אמר רב, אפשר ווייל רב חננאל אמר רב האט דאך געזאגט קוצץ אדם דקל במועד, אף על פי שאינו צריך אלא לנסבורת שלו, וועגן דעם טוסטו דאס? דו פארלאזט זיך אויף יענע היתר? פרעגט אים אבער הא לייט עלה אביי, אביי האט דאך שוין געשאלטן אויף דער וואס טוט אזא סארט זאך, איז ווי קומסטו דו זאלסט טון אזא סארט זאך? אמר ליה, זאגט אים רב אשי, לא שמיע לי, וואס מיינט דאס? כלומר, לא סבירא לי, איך האלט נישט אזוי ווי אביי, דאס הייסט אביי זאגט פשוט מען מעג עס נישט טון, ווייל ער האט פארשטאנען וואס אזעלכע אזעלכע קליינע results, אביסל שפענדלעך, נאר פאר אביסל ריזיגע טירחה גיין שניידן די גאנצע בוים, it doesn't match up, וועגן דעם מעג מען דאס נישט טון. און זאגט איך האלט נישט אזוי, איך האלט נישט ווי אביי, און איך האלט מען מעג עס יא מאכן. נאר דערציילט די גמרא אז אישתמיט נגרא, וואס איז געשען איז, האט זיך אויסגעגליטשט דעם אקס, און בעא למיפסקיה לשוקייסא, ס'האט כמעט אפגעהאקט דעם פיס פון פון אים פון רב אשי. און פון דעם האט ער געכאפט דעם רמז, שבקיה האט ער אפגעלאזט דעם בוים והדר אתא צוריק אהיים געגאנגען אהיים, דאס הייסט ער האט געזען אז די כבוד פון אביי, אז מען פסק'נט פון הימל אזוי ווי אביי, זעסט כמעט ס'איז געשען די מורא'דיגע accident, פאר דעם האט ער עס אפגעלאזט, פיין איך לאז אפ, טאקע גערעכט איך קען עס נישט טון, און איז אהיים געגאנגען. רב יהודה שרא למיעקר כיתנא, רב יהודה האט געלאזט ארויסנעמען, אויסרייסן, כיתנא'ס פלאקס, ולמקטל כשיתא, דאס איז hops וואס מען נוצט פאר ביר, האט ער דאס געלאזט גיין אפשניידן, ולמיעקר שומשמי, שומשמי איז עפעס א קליינע זאך וואס וואקסט, וואס דאס מיינט נישט אונזערע sesame, עס מיינט עפעס א צווייטע זאך, עפעס א סארט צמח, דאס האט ער געלאזט ארויסרייסן. איז אמר ליה אביי לרב יוסף, זאגט אביי צו רב יוסף, בשלמא כיתנא, פארשטיי איך זייער גוט פלאקס, חזי לחפיפה, איך קען עס נוצן צו גיין צודעקן עסן, דאס הייסט מען פלעגט אויסשפרייטן אויפן פעלדער זאכן, פירות זאכן זאל ווערן געטריקנט, און אויף דעם לייגט מען פלאקס, ביינאכט זאל נישט קומען קיין טל אויף דעם זאל בלייבן טריקן, so איך פארשטיי וואס מען קען טון דערמיט. כשיתא פארשטיי איך אויכעט, hops קען איך נוצן, חזי לשיכרא איך קען מאכן מיט דעם ביר. אלא שומשמי למאי חזי, וואס טוט מען מיט די שומשמי, איך קען דאך גארנישט טון דערמיט. ווייל ער האט פארשטאנען די סארט שומשמי מיט די סארט צמח, דאס איז א זאך וואס וואקסט און ס'דארף האבן א לאנגע צייט שפעטער ביז ס'ווערט גרייט ביז מ'קען עס עסן. און פון דעם פרעגט ער פארוואס לאזט עס אויב אזוי אויסרייסן אויף יום טוב, אויף חול המועד. ווען איך נעם הנאה אויף דעם חול המועד אליינס, אוודאי קענסטו עס טון. אבער היות דו קענסט דאך נישט גלייך האבן הנאה דערפון, פארוואס קען איך עס טון? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, חזיא לנזייא דאית ביה, דאית בהו, זאגט ער אז אינעווייניג איז דא אזעלכע קערנדלעך וואס זענען יא שוין גרייט, און זיי קען איך צומאלן, איך קען מאכן א אויל פון דעם, ס'הייסט ס'איז דא עפעס אינעווייניג וואס איך קען יא נוצן, און היות אינעווייניג איז דא אביסל וואס מ'קען נוצן, אויב אזוי איז דאס ווייטער צורך המועד, און פאר דעם אליינס מעג איך דאס טון. רבי ינאי הוה ליה ההוא פרדיסא, רבי ינאי האט געהאט אזא פרדס פול מיט ביימער, דמטא זמניה בחולא דמועדא, וואס איז אנגעקומען די צייט צו גיין אראפנעמען די אלע פירות פון די בוימער, פון די ביימער, דאס איז געווען אויף חול המועד. קטפיה, איז ער טאקע געגאנגען אין חול המועד, פארשטאנען ס'איז א דבר אבד, עט מען עס לאזן צו לאנג עט עס קאלע ווערן, איז קטפיה האט אראפגענומען די אלע פירות דארטן. אבער לשנה, צום קומענדיגע יאר, שוהי כולי עלמא לפרדסייהו בחולא דמועדא, זעט ער די גאנצע עולם ווארט, אין חול המועד די עולם איז busy מיט זייער פרדסים מען נעמט אפ די פירות דארטן. איז האט ער פארשטאנען פארוואס מאכן דאס מענטשן, אה ווייל זיי האבן געזען לעצטע יאר די גדול הדור האט אזוי געטון, איז יעדער מאכט אים נאך. איז אפקעיה רבי ינאי לפרדסיה שתא, איז יענע יאר האט ער מפקיר געווען זיין גאנצע פרדס, רבי ינאי האט פארשטאנען אז עס קומט ארויס א קלקול דורך זיין פרדס, דאס וויל ער דאך נישט, איז פאר דעם די יאר, לפנים משורת הדין איז ער מפקיר דעם גאנצן פלאץ, כדי מענטשן זאלן פארשטיין, דאס וואס איך האב געטון איז נישט געטון ווייל איך מעג עס טון לכתחילה, גראדע ביי מיר געשען דאס איז געווען די ריכטיגע צייט, און אנע דעם וואלט עס געווען א דבר אבד איז דא א היתר, אבער סתם יעדער זאל עס מאכן, אויף דעם איז נישט דא אזא סארט היתר.